Ar ôl ennill ei phlwy fel un o brif ganolfannau celfyddydol y genedl, mae canolfan Millennium Cymru wedi mentro i fyd cynhyrchu drama. Bili'n Bwrw'r Bronco, addasiad o ddrama Saesneg Decade as a Bronco, fydd y ddrama gyntaf i'w llwyfannu gan y ganolfan. Mae fe'n bwysig bod ni yn cynhyrchu sioeau'n hunain nawr. Ni wedi bod yn dod ar sioeau enwog yma o'r West End ac o dramor i'r ganolfan, bringing the best of the world to Wales. A'r gobeith yw nawr bod ni'n mynd i cynhyrchu gwaith o ansawdd uchel, allwn ni hefyd wedyn ni teithio o gwmpas Cymru, y Deyrnas Unedig, a gobeithio ledled y byd. Mae'r ddrama'n olrhain hanes criw o fechgyn yn tyfu'n oedolion yng Nghwm Tawe yn yr 80au, yn treulio rhan helaeth o'i hamser yn chwarae yn ei parc lleol. Mae'n mynd i atgoffa pobl, dwi'n meddwl, o'r dyddiau fi, o'i plentyndod nhw eu hunan, ac ella cyfle i feddwl nathon nhw rioed, neu i'w ffrindiau mewn ffordd, dimlo annifyr ar unrhyw bwynt, a meddwl yn galad am hynny. Ond os na ddim bwriad i'w llwyfannu yng nghanolfan y Millennium, drama awyr agored yw hon. Y tywydd yw'r ffactor mwyaf. Ni wedi cael wythnos braf i wneud yn ymarferion technegol ni sydd wedi bod yn gret, jyst gobeithio ni bara. Ond mae wedi y tywydd a pobl hefyd, achos mae'r parc yn barc cyhoeddus yn ganol Greenstown yng Nghaerdydd, felly jyst dim modd rheoli pwy sy'n dod mewn y mas. A cŵn hefyd, mae cŵn yn jyst yn dod mewn i'r set, ond fel plant yn chwarae ar y swings, mae rhaid i ni jyst gario ymlaen gyda hynny. Ond beth yn union yw Bwrw'r Bronco? Right, wel, chi'n sefyll ar ben swing, chi'n cael bach o fofentum, a wedyn i chi'n cico'r swing, a chi'n tynnu ar y chines, a gobeithio wedyn bod y set yn mynd reit dros top y bar. Bydd y ddrama yn dechrau yng Nghaerdydd nos Fawrth cyn teithio hyd a lled Cymru tan ddiwedd Awst.